Xantórege mirát etemiz, ázizler. Mektep, baqsha jaqın boladı. Nókistiń taza hawalı, jaqsı, keń orınlarınıń biri. 6 sotıklı, tórt xanalı úy satıladı. Bahasın birden aytaman. 480 million som, qaytamız, kelisemiz degen baha aytılǵan. Nege arzan degen jerine keletin bolsaq, bul úyge remont jumısları kerek. Sonıń ushın túp tiykarında 550-600 millionlar átirapında bolatuǵın úyge 480 million som, qaytamız, kelisemiz degen baha aytılıp atırıptı. 97 kodı menen 357 22 80 nomerine, sonday-aq 90 kodı menen 703 98 12 nomerine baylanısıw arqalı siz usı bir ájayıp úydi alıp, kewlińizdegidey qılıp remontlap, jaqsılap jasaw imkaniyatların kórip shıǵasız. Jaqsı salınǵan úyleriniń biri, pollanǵan, kórip turıpsızlar. Qayta pollanǵan desek te boladı. Hájetxanası, shomılıw bólimi bólek-bólek jayǵastırılǵan. Úsh jataqxana, bul jerde bir miymanxana bolatuǵın úylerdiń biri, tórt diywal qılıp beriledi, ázizler. Layk basıp, qollap-quwatlap, Xantóreden úy-jay izlep júrgen doslarımızǵa jiberip qoyamız, qollap-quwatlap turamız. Kommentariyaǵa bir nárselerdi jazıp ketiwdi umıtpaymız. Sawǵalı shouımızda hámmege áwmet tileymiz. iPhone utıp alıwıńızǵa tileklespiz. Keyingi usınday arzan bahadaǵı úylerde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.